Jadi molo namasan wanginon, molo ulaun taruh jual serapan magwarna, mana merdok pogu. Molo alat jual si buha-buhai ma di patupa. Tohode, jala ido adat bona, adat neoputta si jolo-jolo tubuh. Unang lau hita tupakat tusion, molo si buha-buhai berarti nama muhai si ulauni disadari nai. Dakku si pangat tusion gitu. Oras Madinah, Baparan Putra Raja Sigesa Uman Sual Turku, nama Hujahan Selena Bola Provinsi Banten. Oras Manam Studio ke pemirsa di YouTube channel Forum Adat Taropo. Juga kasih tikion, mulai alih menentukan pasar sama dari bata, bagi media sudah pertikian, di Pason, bagi kamar umum di kantor sekretariat tahun. Nuaing sama topik si bahasota, ipat penguatan nuaingon, ima pangatusion ulang si buah-buai dohot sarapan di ulang ujuk adorak sopa masuk-masuhan. Semua dia ma pangatusion nion di dia ma di patupaon jadi hari ma pakeota atau tinggang ma kapai utihut panorangion sian narasumberta ima alamatta obu deben sialoho burung derajai burung siagian dohot amata opuromora sinabariba bunrajai burusyagian petikan pasal taiman mau lihat ya isi maita mau udah ya horas mari kita peparan puta raja silesa bukan sualu turpuk namar hojatu silalahina bolak hobar tu materi dari pasal mata ketua umum nakin ima pangatusion si buha-buhai do sarapan di ulang ujuk adorang so pamasuk-masuon. Adorang so masuk kita tu panorangion taringot si buah-buhai dok sarapan jumulu majolo di batorak kami ima adat bona kita na jolo ima oputta si jolo-jolo tubuh. Dimulanai dihamu kamanami sai matua di hutani parburu do siulaun. Ya, siulaun. Imari dokonna sitobol. Sinamoti di dokonna sitobol. Artinya diulaun ni parburu do siulauni. Alai sesuai do perkembangan zaman dan itu adong ma istilah Rabu Pinudu. Jalan itu guarne si ulau ninon tarboto sian guarne sinamoti molo didokon si tobol berarti di hutani parburu ma si ulau ni molo didokon Rabu Pinurun berarti di hutani parana ma siulauni. Aseta kasta boto dia mau akka amanamete. Jadi hulako kami salinai molo di adat mula manang di adat bona na jolo sai di hutani parburu do siulau. Nah, molo lau hita tu ima topik nakini ima si buah-buahai doh sarapan. Tergodang do pangatusion ni di hita Batak taringot si buah-buahayon. Dan itu adong nama dokon si buah-buahai ima nama muhai si ulau ni. Jadi dianggap pun sada rangkaian ni ada tinon ya na dibuka do si buah-buahai
artinya membuka asa buha akan nauli buha akan nadinggan ima pangatusion ni nadiba dagino alaninon diulon alap jual do taruh jual di patupa si buha-buhay mololau do kita tu pangatusion manang definisi ni si buha-buhay non toh matutui mamuhay si ulaon paranak do parburu manang na dua hasu torinon mamuhay si ulaon di sadari nainon di patupa ma si buha-buhay moloi pangatusion na alay mololau hita tu adat bona marang pangatusion ni oputta si jolo-jolo tubu si buha-buhay non di patupa molo alap jual molo ulau ni di hutani parburu Roma para anak madapot to parburu nay mangalap buru mulyon manang oroanon kan dang sohoni asalo dang artina dang mangebal sikos sangap do ay buru ni raja na didapoton raja naro alanido dengan di patupa turu-turu di sipanganon nanang marpasangapi ima hula-hulainon suasori parboruinon patupahon dekke songon alini turu-turu si panganoni dung marsibuha-buhay dung di patupa acara inon baru ma borhat tu bagas joroni tu hatta nang majalo pamasuk-masuan marihite-hite na po sinito hatta ido pangatusion na molo ulaon alap jual iya alap dang suni asal dia alap ro pararaginon madapotot jabuni parburu hutani parburu manang jabuni parburu nang mangalap paromene asarap udur tu bagas joron itu hatta dang asal ro dang mangebal dagino si korrajado tatunang marhite-hite turu-turu si pangamon ido pangatusion ni si buha-buhay alana dialap baru ni rajai siap bagas ina sida molo sarapat do dagino pangatusion sarapan berarti taruh jual boy di dokon naung di hutani para anak do ima boru mulyon manang oroa boru oroanon ate naung di hutani para anak do dangi alap be alan nung kay hutani para anak jadi yang dipatupa besi buah-buhay alay di patupa ma ima songon sarapan manang idokon molo hata na jolo dang ditadda hata sarapan idokon ma mardau pogu nah adong soron molo adat na jolo molo ulaon taruh jual molo perburuan sien hutan asing dan itu misalnya di luar nih hutan tau di Tangerang tentu ilului ma jabu sada jabu manang ingaran di hutan di Paranagon manang bui dohoron jabu di dogat tubuna lausianima dialap boruon manugut na alai adorang sobora tu gereja dinggam may taruhon si panganon mardohot jul ubagas ringananon
asa jumulo sarapan hula-hulaon borhat tu bagas joron itu hatta neng majalo pamasu-masuan dang pai korobongan ido mulo adat bona na julu dagido dong hira-hira sae Roma rombongan di Paranagon mangalap tu bagason rap dohot hula-hulaon dagido perburuan rap borhat tu bagas joroni tu hatta ido mulo adat bona na jolo. Nah, jadi mulo namasan wanginon dagido molo ulaon taruh jual serapa magwarna manang merdok pogu molo alap jual si buha-buhay ma di patupa tohode jala ido adat bona adat neoputta si jolo-jolo tubuh unang lau kita tu pangatusion molo si buha-buhay berarti nama muhay si ulauni disadari nai dakku si pangatusion ninon molo husido pangatusion na berarti ulau taruh jual do alap jual di patupa si buah-buhay dang sungoni adat bona di oput tanah jolo na dialap do buruan berarti ulau alap jual marang sinamot si tobol molo dihitan dan ido husido pangatusion na asa hobar tu nataulahon di Jamasonarion di Jabodetabekon molo alap jual berarti di patupa si buah-buhay alana dialap buru ni rajai sian tonga bagas ni ima parburu alai molo taruh jual do didok ma sarapan nian sarapan dang bahasa bata asli non molo di piga-piga literasi binereng dok mon merdok pogu alara asa arong do isini sibionon pai mamangan anon di mangan pesta ate tersongoni do pangatusion na ya pangatusion ni si buah-buhay wah pangatusion ni sarapan salinai yulako kami pangatusion ni si buah-buhay dangna mamuhay si ulauni mol mamuhay si ulauni terlepas dari non sian ulaun alap jual dohot taruh jual berarti hadua na di patupa dakusi pangatusion nate mulak maita tu adat neoputta si jolo-jolo tubuh manang adat bona neoputta na jolo tersoni ma pangatusion nami nabo di patorak kami taringot si buah-buhay dohot sarapan ate tungadong na hurang takas partikiano di pasar tami tuhamu ya nasa lilingon memang binigi jalan memang dibuat dimereng kisah-kisah udah ini hidup anak nama di padang terus berbuai gimana hidup hidup main dan mamuai udah ini iya tapi di mata orang ngomong juga dan tusila daw do tukangan kan ada ngomong mamuai di permukaan omongan unjuk buhai mulai ya iya perbedaan iya jadi sasitongna asing do kasus ni emang tua emang udah ada gitu pangatusian si buah-buhay na kenganinon molorong nama tokon bahwa memuhai ulaun tasadarion dihatai dah gitu memuhai si ulaun ta inna dakusi pangatusian ni dan gitu memuhai si buah-buhay artinya dinggat dialap buru ni rajai dan gitu buru ni parburu Roma rombongan ni para anak mendapat tu bagas ni parburui naik mangalap buru naik dan gitu rap tu bagas joron itu harta majalo pamasuk-masuk
dang asal songoni haroroni para nagi dang mengebal sikor raja do buruni raja naro peraja do dan gitu aido pangatusion ni si buah buhay dinggam di patupa si panganoni dirokoma si pangano si buah buhay Aledang mamuhay untuk tulong. daw dako si pangatusion ni daw jadi narong na pangatusion na sa lelengon si buah buhay pangatusion na mamuhay ulaw ninon na dua hasuhuton dangido dako si pangatusion na malarong sido pangatusion na berarti ulaw taruh jual alap jual si kod dipatupa si buah buhay melolaw do ina to pangatusion na dako si pangatusion ni dangido nah molo di rokok taruh jual berarti anggapan naung di hutani para anak do ima orwani manang buru muli naneng parumainda ninga di hutani para anak dang di patupa si buah buhay alanong ngai hutani para anak ima naneng parumainda buru ni parburu itu pangatusyon na Moro taruh ay taruh juga. iya alan ido Iyo masalah. alana sugut manugotet dorong soboratu gereja di patupa ma namar daw pogo marang istilah nuang di doko sarapan ate nah oke tari nama arang doe tari nama teh ate tungadong na hurang jadi songorima na buani asam mula kita tu ada nioputta si jolo-jolo tu buna jolo amanang adat bona sorry do pangatusyon na ate atau mau lihat mari kita salut nah marsangat matuata marsangat mahita peparan nioputta raja silai sabungan marsangat nang oputta raja silai sabungan oras mari kita iya